Ha'u-nia loron di'ak ba kolega sira hotu, ha'u espera katak kolega sira iha kondisaun ne'ebé maka di'ak. I iha vídeo ida-ne'e ha'u sei fahe tips ka ha'u-nia esperiénsia pesoál kona-ba prepara karta aplikasaun ne'ebé di'ak. I tanba ha'u haree katak kolega barak mak iha difikuldade ou iha preokupasaun oinsá atu hakerek karta aplikasaun ne'ebé mak di'ak. Ne'ebé iha primeiru ita presiza hatene uluk saida mak karta aplikasaun. Karta aplikasaun ne'e bainhira ita hatama, ita atu espresa ita-nia hakarak ou interese ba pozisaun ruma, ne'e klaru. Agora tuirmai, ita presiza, bainhira ita hakerek karta aplikasaun, ita presiza tuir pasu balu ne'ebé maka importante. I primeiru maka ita presiza hatene informasaun kona-ba kompañia ne'e, kompañia ou organizasaun, i no mós ba pozisaun ne'ebé maka ita apply ba. I depois tuir ita presiza uza formatu ne'ebé maka profisionál. I terseiru, ita presiza kria copy husi karta aplikasaun ne'e. I depois, kuatru, ita-nia karta aplikasaun ne'e dirije ba sé. I depois, sinku, ita hahú ita-nia karta aplikasaun ne'e ho ita-nia interese hanesan aberta ida. I depois, sestu, ita esplika esperiénsia no kualifikasaun ne'ebé maka ita iha. Sétimu, i kona-ba ita-nia personalidade. I oitu, ita espresa ba ita-nia apresiasaun ba ekipa rekrutamentu ka xefe rekursu umanu ho ninia ekipa. I depois, taka. Agora, ita haree ida, saida maka ita presiza haree iha informasaun ba kompañia ou pozisaun. Primeiru ita presiza haree, ita presiza gasta tempu uitoan hodi haree didi'ak informasaun kona-ba kompañia nian. I dala barak, kompañia balu iha ninia website rasik, ou dala ruma sira fó sai vaga ruma karik sira esplika ona sira-nia organizasaun ka sira-nia kompañia ne'e sira halo saida saida iha ne'ebá. I depois ita mós presiza haree deskrisaun pozisaun ne'ebé maka ita atu apply ba. I depois, segundu, kona-ba uza formatu ne'ebé profisionál. I ne'e, bainhira ita prepara ita-nia karta aplikasaun karik, ita presiza haree didi'ak letra ne'ebé maka ita uza, dala barak ne'e uza Times New Roman. I depois nia ukuran husi letra ne'e, maioria husi 10 to'o 12. Depois ita mós presiza haree didi'ak nia marjin husi karta nia sorin-sorin tenke hanesan. I terseiru maka kona-ba heading ou kop husi karta ne'e. Iha kop karta ne'e ita presiza inklui ita-nia naran, ita-nia hela-fatin, ita-nia númeru telefone, ita-nia email address, i depois, data. Depois ita presiza hakerek mós ema ne'ebé maka ita dirije ita-nia karta ne'e ba, depois, ninia títulu, i depois, kompañia nia naran, i depois, enderesu husi kompañia ne'e rasik. I depois, kuatru, ita-nia karta ne'e dirije ba sé. Ba, i maioria ne'e karta aplikasaun ne'e ba rekursu umanu. I se ba rekursu umanu karik, se ita kuñese sira-nia naran, entaun ita bele ho inglés, ita bele dehan langsung de'it, Dear Mister Amaral, ou Dear Mister Araújo, i sempre ho naran apelidu. Ou Dear Miss Santos. Se kolega barak mós iha difikuldade, se bainhira ita la hatene naran karik ita tau saida. I simples de'it, ita bele tau de'it, Dear Hiring Manager ou Dear Chief of Human Resources. I tuir, ba dala lima nian kona-ba ita-nia karta, deskreve ou esplika ita-nia interese. I iha parágrafu primeiru ita presiza hakerek ita vaga ne'e ita, pozisaun vaga ne'ebé maka ita apply ba, depois, vaga ne'e ita asesu husi ne'ebé, i depois ita-nia nivel edukasaun finál saida, depois ita-nia esperiénsia saida maka ita-boot, ita iha ona. I tuir ita esplika kona-ba ita-nia esperiénsia ka kualifikasaun. I karik ita iha esperiénsia ona ho organizasaun sira seluk ruma ou kompañia seluk ruma ne'ebé mak ita halo servisu ona, ita bele esplika uitoan iha ne'ebá ho fraze rua ka tolu ida hanesan ne'e. I depois ita mós bele liga ita-nia esperiénsia sira-ne'e ho pozisaun ne'ebé maka sira fó sai. I depois kona-ba personalidade, ita-nia ba númeru 7 ninian kona-ba personalidade. Oinsá mak ita bele adapta ou iha ambiente ida, iha ambiente foun. Oinsá mak ita bele komunika ho ema sira ne'ebé maka, komunika di'ak ho sira ne'ebé maka iha kompañia ka iha organizasaun. I oitu, kona-ba ita espresa ita-nia apresiasaun. I molok ita asina, molok hasai taka, ita presiza hato'o ita-nia apresiasaun ba ekipa ne'ebé mak halo review ka halo ita-nia, haree ita-nia dokumentu sira-ne'e. Tanba dala barak sira simu karta aplikasaun barak, dokumentus barak, entaun ho oportunidade ida-ne'e ita bele hato'o ita-nia agradese, ita hato'o ita-nia obrigadu ba sira, ou apresiasaun ba sira, tanba sira fó sira-nia tempu bele review ou bele haree ona ita-nia dokumentus sira-ne'e. I depois taka ne'e simples de'it, ita bele sincerely ou best regards. I depois ita-nia naran, i ita bele asina ona ita-nia karta aplikasaun ne'e. I depois bainhira molok ita asina ita-nia karta aplikasaun ne'e, ita presiza lee fila fali, hodi lee fila fali, ou haree fila fali ita-nia karta aplikasaun ne'ebé mak ita prepara tiha ona, i haree didi'ak letra sira-ne'e balu, keta balu falta karik ita, keta dadus balu sala karik ita bele hadi'a molok ita manda ba ekipa rekrutamentu ou ba kompañia. I ha'u mós iha ezemplu karta aplikasaun, maibé ha'u sei hato'o iha ha'u-nia vídeo sira tuirmai, tanba ne'e labele haluha atu akompaña. Dala ida tan obrigadu barak, karik iha pergunta ruma ita-boot sira bele hakerek iha komentáriu ne'e, ha'u sei bele hatán ita-boot sira-nia preokupasaun, ita-boot sira-nia dúvidas ruma. I dala ida tan, i ha'u atu dehan de'it katak karta aplikasaun ne'ebé mak ohin ha'u, tips ba karta aplikasaun ne'ebé mak ohin ha'u mensiona, la'ós ba governu nian, maibé ida-ne'e ba setór privadu hanesan NGO ka kompañia lokál ou internasionál sira. I tanba governu nian formatu karta aplikasaun ne'e ha'u to'o agora ha'u sei dúvidas uitoan, tanba iha ne'ebá sira la esplika buat sira ne'ebé mak ohin ha'u temi tiha ona. Tanba iha governu nian ita presiza karik, oke, ita-nia naran kompletu, inan-aman nia naran, hela fatin, ita tenke deklara dehan ita la komete krime, mas ida-ne'e la'ós, ha'u sente la'ós karta aplikasaun ne'e, seolah-olah hanesan karta deklarasaun ida fali. I depois, sira-nia formatu ne'e mós sira prepara kedan tiha ona. Ezemplu, ita bele foti ou bele sosa iha rental, ou bele kopia husi kolega sira seluk. Ne'ebé ha'u husu kolega sira labele konfuzaun entre karta aplikasaun husi ba governu nian ho ba NGO ka ba kompañia sira-nian. Ne'ebé dala ida tan, obrigadu barak ba ita-boot sira-nia atensaun, bele akompaña ona vídeo ne'e to'o hotu, i labele haluha atu halo komentáriu ka partilla ou share tan vídeo ne'e, i karik bele mós subscribe, hodi nune'e ita-boot sira bele hetan tan vídeo sira seluk tuirmai. Dala ida tan, obrigadu.